Sarong hand grenade ang nadukayan sa salog na sakop kang barangay Ugob Malinaw Albay. Pasado alauna ning hapong kang Martes, Desyembre 6. Sigun kay Police Major Christian Brual, hepe kang Malinaw Municipal Police Station, nadiskubre kang residente sa nasabing lugar ang granada. Asin ipinaabot man sa saindang kaaraman na tulos manindang nakumpirmar. And pagpunta doon, naituro kagad ni Chief Tanod, nakita ng ating mga patrol. And as SOP sa amin PNP na magre-recover niyan at sila mag-handle or magdi-dispose sa mga experience. So we coordinated with the Regional Explosive and K9 Unit regarding sa sa reported hand grenade. We are grateful kasi wala nangyari at na-recover po kagad natin yung hand grenade na yun. Pasalamat man ang hepe sa pagkakadiskubre kang granada. Hulit adakulang piligro da ang darakaini, urug pang pigkakarigosan ng nasabing salog, asin naglalabaman ang mga residente sa lugar. Sir, yung granada po yan, sir, yan ginagamit na rin po natin mga PNP tsaka sundalo sa warfare, sir. So delikado po yan, sir. Fatal siya kapag sumabog. Talagang magkakos sir ng pinsala, sir, or even fatality, sir, sa mga matatamaan niya. Sa presente, nagpapadagos pa ang investigasyon kang otoridad. Nasa kustodiya namang kang hipatura ang nasabing pampasabog para sa magkakanigong disposisyon. Asigurasyon man kang Malinaw MPS, mayong presensya ning rebeldeng grupo sa saindang banwaan. Para sa mga istoryang tatak Bicol, Nomer Corporal.